Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się poradzę z wami trafić. Dziśki to wam opowiem o diobelskiej aureoli. Tak sobie pomyślicie, a co tu godosz? A dyś to ino święci mają aureole, ja? No oni tu mają te takie krążki świecące kolegowe, co bym wiedzieli, że to są święci. No ale jako to diobeł poradzi mieć aureola? No tuż, Rostomili, richtig je coś takiego, na co psychologowie go dają diabelsko aureola, albo też negatywny efekt halo. A co to takiego je? Ja wam pierw powiem, co to je ten efekt halo. Patrzcie, jak my się z kim trafimy, pierwszy raz, i my widzimy u tego kogoś co fajnego, albo jaką cecha, która nam się podoba, to my se zaroski myślimy, że on ma też inne fajne cechy. No na przykład, jak my widzimy, że ktoś przyłazi je wysztyglowany i fes fajnie godo, to my od razu sobie myślimy, że on jest też inteligentny. Albo jak w to je gryfny, no to my też często myślimy, że on jest też dobry. No patrzcie, nawet w bojkach tak jest. Jak my to dobre postacie, nie? To są zawsze albo szwarne chłopcy, albo gryfne dziołszki. No toż to po tym to my poznawamy, że one są te dobre, ja? No, ale wiecie, jest też ten negatywny efekt halo. Ta diabelska aureola. I to jest coś podobnego ino na odwrót. Że jak my, Rostomili, pierwszy raz się z kim trafimy i widzimy u tego kogoś coś, co nam się tak nie podoba, albo co nie jest fajne, to my zaroski se myślimy, że on musi też mieć wiele innych niefajnych cech. No tuż, mogę wam powiedzieć, jak ja tak poradziła taki efekt halo negatywny, taką diabelska aureola, zobaczyć pewnego razu. A to było tak, że Jorzech cisła na cmentarz, to było we Wszystkich Świętych. No to że szła na ten cmentarz, a przede mną szły takie dwie fajne frelki. No i do tych frelków przyłożył roz taki żebrok i on im godo, co by, czy mają co, żeby mu dać na chleb. No tuż się te frelki znerwowały, powiedziały mu nie, nic ci nie domy i se poszły. No, ale najciekawsze to je to Rostomili, co one se między sobą padały, jako tak kawałek dali odeszły, no a Jorzech to słyszała, bo żech blisko szła. No toż one se go dały tak. Ta pierwsza pada tak. Jak on miał opowoga, taki zmaraszony przyleś. Boże, wam jeszcze nie powiedziała, że ten żebrok to był fes zmaraszony, mu galoty miał czarne i szakiet miał czarny i był taki niedomyty. No to ona go taką opowoga, co by taki zmaraszony wleźć tu na cmentarz i żebrać, a ta druga zaś go on musiał być łożarty, a jeszcze jaki on był frechowny. No toż widzicie, rozchodzi się o to, że on nie był do nich frechowny, ani ja też tak nie widziała, żeby on miał być ożarty. On był niedomyty, on był czarny, on był byle jak obleczony, no ale według mnie to nie był ożarty, ani, co żech słyszała, nie był frechowny. No toż to było tak, że tym frelkom się fes nie spodobało, no że on przyniósł taki czarny na ten cmentarz. Tuż one se zaroski pomyślały, że on musi być ożarty i musiał być frechowny do nich, a toż tak nie było i no to był ten negatywny efekt halo, taką negatywną aureola. Ta diabelska aureola. No, tuż patrzcie, takie coś to może być nawet nieszczęście z tego. Popatrzcie, jako tak leży na ulicy taki chłop, a jest byle jak obleczony, czarny, zmaraszony, a to nawet nikt nie podejdzie, bo sobie myślimy, a to łożyrok je jaki, na pewno się łożar i leży. No toż nie będę podchodził.
A jak leży kto w ancugu, to się zoroski roztomili znajdzie ktoś, kto zadzwoni na pogotowie albo po jako pomoc, no bo zaraz ludzie se myślą, a on to potrzebuje pomocy. A można to być całkiem na odwrót roztomili. Ten, co leży taki byle jak ubrany i taki czarny, toż mógł mieć cukrzyca, albo mógł mieć jakiś wypadek, no i leży. A ten w tym ancugu, a on też mógł być łożarty, ja? No tuż, pomyślcie sobie o tym, jak to też może być, żeby tak się całkiem nie dawać tej diabelskiej aureoli zabozna robić. No, toż tyle, że wam chciała dziśki powiedzieć. Czymcie się, chowcie się zdrowo. Jako wam się podoba, jak radzi macie to, co ja robię, to dejcie łapka w górę. Pyrsk.